Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-eu zeuqnyir deuq yawqghaq navluf, aqgar jawrluf khawf yawmuiq jawrshar dov laqkhaq caer-awr, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya lafkhoer daefnya luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-euq. Maqtaeq yawhuiq 12, yawzaq 29 mae arlawr. Ghaq yawkhav-eu ghaq-anr yawbae maqpaf taq nar, aqyawf-euq nymr-anr urler-awr aqyawf-euq myawq aqjox-aer yurgeuf nya-eu. Ghaq yawkhav-eu ghaq-anr yawbae paftaq nar, aqyawf-euq nymr-anr urler-awr aqyawf-euq myawq yurgeuf nya taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif-eu canr heulof-aer aertaq nga. Ghaq yawkhav-eu ghaq-anr jeqhu paf laer, heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr aertaq-euq dawq tiqdawq pyeuf nga lawr. Ghaq yawkhav-eu khoerghaq aqsur ghaq, aqsur ghaq-anr yapaf lar aqduimaf, aqdui-anr muir-eu ghaq mae lawr. Aqdui-anr muir-eu khoer aqsur ghaq, naef saqdaq mae lawr. Naef saqdaq-anr miqter paf-awr nae aqyawf nae khoeqgeuf taq-eu yawshaef khanqsaer deuq, aqyawf nae khoeqgeuf taq-euq pyurshuir myawqganq deuq, aqyawf nae khoeqgeuf taq-euq yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu jeq, yasiq tsawrganr tserjeq arjeq aqdui maqgui jircoer-eu, aqduimaf noeqmawr keuv nya-eu yawqjeq navluf, naef saqdaq nae khoeqgeuf jir taq-euq mae lawr. Naef saqdaq nae khoeqgeuf jir taq-euq myawqganq teudeuq dawqtawvluf, aqduimaf lukhof geuf nyani gharduq, naef saqdaq-anr yapaf-euq mae lawr. Ghaq yawkhav-eu teughaq-anr bae aqduimaf maeqhu yapaf tawf-eu mae lawr. Sanqpaq Yeqsur aer-eu tsaq duidui mae lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirnan iqnan aqkar maqpov maqpar larni daef-eu ghaq pyeuf-awr, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae, maeqhu haw nae aqdui-euq garkawv dawqtawvluf mawrnya-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae, dawq heu ngaeqtaq-euq nga lawr. Saqlaq ghawqmya ghaq maeq-eu ngar jir maqgaq haw-a lawr. Aerkhawf ni ngar ghawqmya pov sharnoeq haw ma Jarlif ardeuv heudeuq-anr. Ghawqmya pov sharnoeq haw-awr nae Sanqpaq Miqyaer aqpyaeq biflaf-euq mae. Aqduimaf Kalizaq deuq guiqlanq shar-eu lafkhoer naef saqdaq-anr yapaf tawf-eu mae. Aqduimaf Kalizaq deuq naef saqdaq-anr paftawf nyani guiqlanq ghawqmya jeq yashar-eu mae. Guiqlanq ghawqmya jeq shar-eu laer aer paq-aer aqjox sar gar aer la laer nar-aq paq-aer ghae mae. Erpersu yawhuiq 6 yawzaq 11 nae 20-anr gui nar-aq, aqduimaf aqjox ghae-eu ghaq naeq-aer guirdeuv yadeuv garkawv boftaq. Mirtsaq khoertav jawr-eu siqyaq jir piluf-eu tsawrhaq naeq-aer guir yadeuv-eu maqngeur-a jeq. Mq khoertav jawr-eu yawhaiq-eu naef teudeuq naeq-aer guir yadeuv mae jeq lawr. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer nae bif-euq keuka dm-awq laer aertaq. Sanqpaq Miqyaer nae biftaq-euq keuka dm-awr nae, naef saqdaq nae beu-euq kav maqya yawlarni, naef saqdaq nae cawv-euq micaer maqya tavlarni, naef saqdaq nae joeq-euq ganq maqya yawlarni, naef saqdaq nae beu-euq miqbeu maqya yawlarni, Miqyaer nae bif-euq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-euq keuka aqduimaf yadm mae lawr. Khoerlof-aer dm taq-awr nae aqduimaf guiqlanq yashar-euq mae. Naef saqdaq-anr yapaf-euq mae lawr. Tiq ghaq taef-aer jawr nae guiqlanq shar-eu jav lof-aer, tsawrhaq ghawqmya uiqler-awr guiqlanq yashar-eu jav. Ciqcurni kuvlawv-anr urler-awr guiqlanq yashar-eu jav lof-aer, tsawrhaq baqmaf mafler-awr ghaqshar-awr nae baqmaf maflan guiqlanq shar-eu khawf yajav. Khawq maqjaq ni, ircuf maqdawr ni, maqjaq maqdawr ni, maqjaq-eu zanrjan-awr guiqlanq yashar-eu khawf jav. Ghawqyawf yawf-awr shar-eu jav lof-aer dawqnuir nuir, pawqdmq dmq-awr shar-eu jav, garma cancan-aer shar-eu khawf jav, yarmr mr-aer shar-eu khawf jav, garma dovdov-aer lawqliq kar kar, saeqkaeq kar kar-aer shar-eu khawf jav, hawbir-anr jeqluf khawf guiqlanq shar-eu jav. Ghawqmya jeq pawnae guiqlanq shar-eu lafkhoer, naef saqdaq teumawr bae aqduimaf paf-awr nae, aqyawf nae khoeqgeuf taq-euq, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr anaeq taq-euq pyurshuir myawqganq hawr-eu daefmuiq daefdzaq lar-eu yawmuiq jawrshar dov laqkhaq caer-eu yasiq tsawrganr nuisar of-eu yawshaef khanqsaer yawcir navluf aqduimaf deuvgeuf-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr garma heu pannaeq laf-euq mae lawr. Aqmeq. Aqduimaf heugar Erpersu yawhuiq 6 yawzaq 11 nae 20 lafkhoer maqgui jir nga laer-aq, yawzaq 18-anr tiqcanr gui haw kar-euq. Guiqlanq shar-eu maqaer, aqcawq-euq gharduq shar-eu yawqjeq navluf maqaer, aqmyanluf shar taer taeq-awq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif-eu canr guiqlanq shar-eu maqaer, aqcawq gharduq shar-eu maqaer, aqmyanluf shar taer taeq-awq laer aertaq nga. Aqkaq-euq gar, aqkaq Jarlif-anr gui nar maqghof shawq lar. Heudeuq-aq, aerkhawf ma-anr Jarlif jov boftaq nga. Uqshoe ngaq nae aer ghae lof-aer, guiqlanq shar-eu ghawqmya jeq-euq aqghaer nae ghawqmya jeq-euq povsaq nae guiqlanq shar laer aertaq ma-anr Jarlif-anr. Aqjox aertaq nga laer hawkar-euq ကာလအစဉ် စိတ်နှလုံးပါလျက် ဆုတောင်းပတနာပြုခြင်း အမျိုးမျိုးတို့ဖြင့် ဆုတောင်းကြလော့။ Guiqlanq shar-eu ghawqmya jeq nae, povsaq ghawqmya jeq nae guiqlanq shar-awq laer aertaq lawq. Tiqjeq taef-aer guiqlanq ya shar mq nga. Laejanr nae shar-eu jav, laejanr nae shar-eu jav, laejanr nae shar-eu jav, aqjox janr nae khawf, Miqyaer-anr guiqlanq ya shar-eu naef saqdaq-anr ya paf-eu jav-eu mae. Teumirnae iqnan gaq-eu iqnyir deuq-anr heulof-aer ghaq bif mawf nya. Aqdui-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef saqdaq, ghaq yawkhav-eu ghaq pyeuf-eu naef saqdaq-anr aqduimaf paf nyani, aqduimaf paf-awr aqyawf nae khoeqgeuf ghae-euq uqshoe ngaq nae gui ghae lof-aer, arlawq, tserjeq arjeq, Miqyaer nae bif-euq khanqsaer deuq, jawrshar dov-eu jeq, ghaqler-eu jeq, kharmr kharshar-eu pyeufler-eu jeq, nuima shar-eu jeq, yasiq tsawrganr deuq, pyurshuir myawqganq, yawqjeq navluf aqduimaf deuvgeuf nya taef-a laer jan ma lawq. Teumirnae gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf, guiqlanq shar-eu ghaqkhav lafkhoer maqaer, guiqlanq shar-eu ghawqmya jeq nae guiqlanq shar-eu lafkhoer maqaer, naef saqdaq nae khoeqgeuf taq-euq, Miqyaer nae aqdui-anr birtaq-euq jeqbir yawqjeq navluf, deuvkhof nya-eu lafkhoer guiqlanq za-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.